Pues yo les voy a explicar lo que entendí al gobierno sobre la pandemia. Yo entendí que no hay que usar el cubrebocas, que no sirve, pero que sí hay que usarlo, pero que hay que salir, pero tampoco hay que no salir. En un momento dado, siempre uno que, o esté oscuro que individuo que nada. Entonces, cuando usted vaya, siempre en un momento, no vayamos, que tampoco hay que, porque sí hiciste de que hiciste.